Kardom jirpo jirpi, neli YouTube channel nanglitum kelang arat atum an aphan aphrangsi kardom nangpajirlo. Langtha neli adap aphrang ghonta 2 angbong kam nangkeklem, pini kepan neli chepatang-etlo. Ladak phang kechor. Lapen la chuning kepan der ajok jo kove arong thi-etlo, lasi nanglitum don atum jo la biri che-e pusita nanglitum chepangthai ning, apor apor pen nanglitum chepangthai ning, kali pulote nanglitum kecholongji aphan ta nanglitum cholonglelo. Lapen ili Karbi arat atum ha aphrang pen ta ilitum keklem kedam kachepaduk pon dolo, sita ilitum a-systematic pen ilitum klemkledet. Pini kecholongji aphansi ilitum klemchot. Mo mo aphi kecholongji aphan ilitum ove kimi atum charli pen pulote mo ilitum ephrang ave atum an sitame cholongpo, junlongpo. Lasi keklem kachepaduk ke akenangsot. Neli kedo-o, neli keklem thek pule neli nanglitum aphan labangso a-channel pen nangkapachini kali. Puvoiphit sita neli ta klem kakhorosji aphan, la kepanji aphan, kakhorosji aphan ta tangka ave, poisa ave. Lapen la aklim, kove aklim kachenamji aphan ta neli ta tangka poisa ave. Puvoiphit sitame konane dampo, la ipum pumni vanpo, donrap ahem atum pen kecho aphan nanglodun akove, lahai si neli cheparilo, pari pensi non ladak neli nang-elo. Lasi chuning ke-e apotlo la, amat pining abang ke neli klemkledet, akaprek abang ke la kepan abang ansi neli klemchotlo. Lasi neli esam mate la ephoi abang ke neli pan-etlo, lasi non ephrang kevanglang ajourney an sita ilitum kadokave dam chepaduk nang. Klemlo te cholongji, klemkle pulote itum cholongledetji. Pini ave pusita penapdik mo ephrang kevanglang ajourney kecholongji aphan le ilitum klempo nang. Langlang neli. Jo, rit kedam atovar. Helo-o neli ta. Kate bohet kali kedam neli ta. Helo-o, amat lasi neli ta bang non ove kimi atum nangkejapon, keklem kedam nangkejapon ajoine si neli ta kethekdunlong, neli ta kethekdunlong. Bang kavedet atum keklem, ning keklem kachepaduk un le kopisi un-edetpo, neli ta klemdunlo te unji pu neli ta mathalo. Lasi klempo nang, dampo nang, la-an suse nangli la neli YouTube channel kelang arat atum an aphan kardom nangpajirlo, kardom.